Lodos Balıkçılık'tan merhabalar. Videomuzda sizlere Fil Fishing markasının vibrasyonlu Vibrofil maket balıklarının tanıtımını yapacağım. Bu maket balıkları özellikle LRF avcılıklarında tavsiye ediyoruz ve LRF avcılıklarında kendisini ispatlamış mükemmel bir titreşim kabiliyetiyle ön plana çıkıyor. Şimdi ürünlerimizin detay kısımlarından, yani teknik kısımlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu maket balıkları 45 milim, yani 4,5 santim uzunluğunda boy olarak baktığınız zaman ve ağırlık olarak da 5,3 gram, yani yaklaşık 5,5 gramlık bir ağırlığı var. Dolayısıyla 2,8 atarlı, 1,10 atarlı LRF kamışlarıyla mükemmel uyum sağlayacaktır. Ayrıca 3 renk olarak biz bunları sizlere sunuyoruz. Şöyle gösterelim. Mavi kafalı ve beyaz gövdeli, klasik limon modeli ve pembe sırtlı, gümüş tonlarının hakim olduğu bir model olmak üzere biz bunları sizlere 3 farklı renk seçeneğiyle sunuyoruz. Bu ürünler özellikle vibrasyonlu olmasıyla dikkat çekiyor. Yani vibrasyonlu derken titreşim kabiliyeti var. Şöyle gösterelim. Sırt kısmında bir halka var. Buradaki halka kısmına klipsi takıyorsunuz. Siz oltanızı çekerken şöyle kafa aşağıya bakacak şekilde, yani yemlenen bir balık taklidi yapacak şekilde geliyor ve suyun içerisinde şöyle bir aksiyon yapıyor. Bakın gösterelim. Evet. Dırırt, dırırt, dırırt. Yani suyun içerisinde bir hem ses çıkarıyor hem titreşim yapıyor. Bakın. Dırırt diye. Böyle bir aksiyon yapıyor. Siz bunu jerking aksiyonuyla birleştirirseniz sanki avcı bir balıktan kaçan bir balık gibi, yani panikleyen bir balık gibi sıçramasını sağlıyorsunuz. Bu sıçrama özellikle avcı balıkları tahrik noktasında en üst düzeye ulaştırıyor. Evet. Üç farklı rengini de hem sabah suyunda hem akşam suyunda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem güneşli havada hem kapalı havada, aynı şekilde bulanık sularda da kullanıma imkan veriyor. Çünkü üçü de minimum dalga boyundaki ışığı bile en güzel şekilde yansıtabilme özelliğine sahip. Bundan dolayı bulanık sularda da kapalı havalarda da dikkat çekiciliği son derece müsait. Tatlı suda perch, turna ve sudak gibi, aynı şekilde tuzlu suda da mırmır, sarpa, karagöz, levrek gibi pek çok çeşitte, yani bunda eşkinasından tutun da gene aynı şekilde hatta daha iri balıklara da bu maket balıklarla denk gelmeniz mümkün. Bundan dolayı bu ürünü kesinlikle sizlere tavsiye ediyoruz. Yani boyu küçük, şöyle gösterelim, 4,5 santimlik ama aksiyonu müthiş bir maket balığın sizlere bu şekilde tanıtımını yapmış olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklayarak bizleri onurlandırabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımıza abone olarak en son videolarımızdan ilk önce haberdar olma şansını yakalayabilirsiniz. Bu tip videolarla sürekli karşınıza çıkacağız. O yüzden kanalımıza abone olarak bizleri onurlandırmanız dileğiyle. Yeni bir videoyla tekrar karşılaşıncaya kadar hoşça kalın.